RVA Tedim tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui in nu le pa u le naute, tuni-a i Lai Siangtho zakin Luka gelh sung pan hi a, a lian 4 a neu 31 pan 37 dong ahi hi. Tua sungah bang za hiam cih leh Topa Jesu Kapernaum khua a pai-in amaute kikhopna munah thu a hilhna i za hi. Topa Jesu in thu a hilh ciangin ah a dang rabbite bangin ah thuhilhnate nei loin, ama i thuhilhna pen thuneihna tawh a thuhilhnate a za mi khempeuh in ah lamdang sa uh hi. Tua lai munah, kikhopna munah khanin a lut mi khat na om hi. Tua khanin a lut mi khat in Topa Jesu in ah thuneihna tawh thuhilhna a neih ciangin, a zak ciangin, tua khanin pen hong kitangin thu hong genin Topa Jesu kiangah, nang kote hong susia ding pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam kong thei uh hi. Pasian mi siangtho na hi hi, ci-in ah khanin sung panin khanin in dawi in ah Topa Jesu in hopih hi. Topa Jesu in zong khauhtakin tai a, dai in, ama sung pan paikhia in, ci-in ah thu a piak ciangin ah tua khanin neipa leilakah puksukin, ahi hangin ah amah bangmah bawl loin ah tua mipa sung panin ah dawimangpa na taikhia hi. Hih thu a zak ciangin ah a sunga om le mipi khempeuh in ah lamdang sa in ah, hih bang thuhilhna, hih bang thuneihna in ah bang dan hi hiam, cikmah hun ah i za ngei kei hi, ci-in ah lamdang sa mahmah in ah amau gam mun khempeuh ah Topa Jesu thu kizel ngeingai hi. Hih lai munah ei lamdang i sak loh ding khat ah bang hiam cih leh, kikhopna mun sungah khanin lutpa pen Topa Jesu in ah thuneihna tawh thu a gen ma-in midangte mah bangin ah a om mi khat ahi hi. A puatham pan ei leitung mite mitmuhna zong midangte mah bangin thu um khat, thuzui khat, midangte mah bangin ah gamta, midangte mah bangin ah puansilh nilten a nei ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah thuneihna tawh thu a hilh ciangin ah tua khanin lutpa hong tang, hong gamta hi. Tua ahih manin ei Khristian tuni-in ah Khristian nuntakna sungah zong, kikhopnate ah zongin ah, biakinnte ah zongin ah, hih bangin ah khanin neite, khanin neipa i omna munah, kikhopna mun, thungetna mun zong om thei hi. Ahi hangin ah tua lai munah thuneite, thugente in ah Pasian deihna bangin a gen leh khanin neite a sukha hi. Tua hi loin ah, Pasian deihna hi loin ah, mipite thudeih, mipite deihna bek thu le hela kihilhna hi leh pen, tua pen dawite i a lunggulh a nasep ahih mah man ah, ahih mah bangin ah tua khanin neite bangmah gamta lo hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah zong khatvei ciangin ah thu le late, Pasian thu le la tangkonate zong thuneihna ahi zongin ah thuman thutang kitangkona munte ah hih bang dinmun zong om thei kha ding hi. Dawimangpa in ah ama nasepna ah ama i nasem ding a mun zong na teel tuan lo hi. Thuneihna kikhopna munte zongin ah, biakinn munte nangawn zong, thuzuite lakah zong dawimangpa i nasepna om kha thei hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah zong dawimangpa i nasepna eite pen amah ut hun ah hong ze-et thei hi. Tua ahih manin ah eite Pasian tawh kizopnate khauhtakin ah, eite in ah khotakin ah upnate i neih ding thupi hi. Lam khat lam panin en leng zong pen, hih dawite nangawn in zong Topa Jesu kua ahi lam thei uh hi. Nazareth khuami, Pasian mi siangtho ci-in ah thei uh hi. Ahi hangin ah a theih hang un ah amaute in ah Topa Jesu na bia tuan lo hi. Tua ahih manin ah bang gen hiam cih leh, theihna upna bekin ah gupkhiat nadingin ah tawk lo hi. I nuntakna sungah zong eite in ah i theihna tungtawn a ei le ei i kipuahphat ding, Pasian deihna bang i gamtat ding pen a thupitna thu hih Lai Siangtho tungtawn a eite hong theisak hi hi. Pawlkhatte in ah upna bek thupi hi, upna bek kicing hi ci napi in ah, ahi hangin ah i upna bek i neih hangin ah tatkhiatna, sepkhiatna ahi tuate om kei leh i upna pen a mawkna hong suak veve ding hi. Lai, sangnaupangte in zong lai huan ciangin ah, lai kum khat sung a sinnate, Nisimin a simin thei napi in ah, a hiang uh tua thei ing, thei khin ta ing ci in ah a kici hangin ah, tua a theihnate, exam a kici laihuannate ah, laihuanna a kici sepkhiatnate om tuan kei leh, ama i theihna, theih leh, thei takpi maw, thei lo maw cih pen kithei, kitel thei lo ding hi. Tua ahih manin ah sangnaupang khat laitan a hong theih nang, tua tu kum a sin laitante thei takpi cihna a teti a kingah theih nang ah, exam-te tungtawnin ah ama i theihnate a kitelsiang theih mah bangin ah, ei Khristian nuntakna sungah zong i upnate, Pasian um ing, Pasian thei ing i cih hangin ah, tua i upnate tungtawnin ah i sepkhiatna, i nuntakkhiatnate pen thupi mahmah lai ahi hi. Tua ahih manin ah thei napi in ah eite in ah nuntaknate i neih kei leh, ei nuntakna sungah dawi zetnate pen oltakin ah hong lut thei ding hi. Tuni a dawi lut, khannian lutpa, mipa zong thuzui mite mah bangin ah puansilh mite in gamta in, midangte mah bangin ah thungetnate, biakpiaknate a nei ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah thuneihna tawh thuman thutangte, Pasian thu le late a gen tak ciangin ah a sunga om dawi in ah thuak zo nawn lo in ah hih bangin ah hong kiko kha ahi hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah zong Topa Pasian theihna, upna bek hi lo in ah, nuntakna sungah Pasian deihna bang i gamtat ding, sepkhiatnate, nuntakkhiatnate, teci pangnate pen thupi mahmah lai hi ci-in ah thute takin phawk kik in, eimah i Khristian nuntakna i upna bekin hong tawk lo hi. Upna bek, i theihna bek hi leh dawite nangawn zong Topa Jesu kua hiam, Nazareth khuami, Pasian mi siangtho ci-in ah thei napi in ah ahi hangin ah na bia lo uh hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna amau adingin ah piang thei tuan lo. Ei leitung mite in Topa Jesu in ah ama i nuntakna tawh hong tankhia khin ta, eite in zong tuate upna nei thei khin ta, ahi hangin ah nuntakna sungah eite in ah i nuntakpih lai ding, i sepkhiat lai ding pen a kisapna thu tuni Lai Siangtho tungtawn eite hong theisak hi. Tua ahih manin ei nuntakna sungah thei napi in eite in ah i nuntakna sungah i nuntak zawh kei leh, i nuntak nop kei leh, i nuntakna sungah khan in om kha thei ding hi cihna lim a lahna zong hi thei ding hi. Tua ahih manin ah khan inte Topa Jesu in ama i thuman thutang, ama i thuneihna tawh, ama i thupiaknate tawh ei nuntakna, kha nuntakna sung pan hong paikhiatsak hen la, ei mimal khat ciat Topa Jesu nungzuite in ah i upna tawh kidungzui in ah nisim nuntakna sungah Pasian deihna bangin ah a nungta a gamta zo tanu tapate suah zawh nangin ah a kitangsam thupate khat le khat kingetsak ni in la, mite mai-ah Pasian hoihna phatna diknate a lakhia zo mimal khat ciat hi theih nangin ah i biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.